Selamat datang di Klinik Pratama Santo Martin de Porres. Etika batuk dan bersin. Lindungi diri saat batuk atau bersin. 1. Gunakan masker. 2. Tutup mulut dan hidung. 3. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. 4. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. 5. Cucilah tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun. Salam sehat, Klinik Pratama Santo Martin de Porres.